Veni Creator Spiritus, Mater Tuorum visitor, impulsus plena gratia, quae tu creasti pectora, qui Paracletus Diceris, donum Dei Altissimi, fansivus ignis caritas, et spiritualis unctio. Tu septi formis monera, dextre Dei tuo digitus, turrite promissum Patris, sermone editans scutura. Agende nomen sancibus, in fundamenta in cordibus, in firma nostri corporis, virtute firmans perpetii. Ostem revelas angelus, pacemque donas fraternus, doctores icte brevium, vitemus omnem noxium. Petesciamus da Patrem, noscamus atque filium, Te